Kodi amene wawa ndi ndani? Amene wandithu ndi a Jesse Kabwera. I don't know why. Anthu angojambula kumbuyo. Koma amayi wandithu anali ndi warrant of arrest amafunidwa kale ndi a polisi. Kumano makamaka sitikudziwa kuti akuwafunira chani. Makamaka ali ndi statement yanji, ali ndi mlandu wanji. So amayenera kuti amvetsedwe, auzidwe kuti alakwa chani. So iwowa kumene ndi ulendo ndithu ukadzipereka okha ku polisi chifukwa chakuti kwawo kwa amayi Jesse Kabwera kunabwera ndithu a polisi. Pamene sadawapeze ndi a polisi ena ndithu anakafika ku nyumba kwa makolo awo ku 36. Ndi anadzadzana kumeneko kenako okha ataona zoti apapa issue I think alakwa kale kenako anangoganiza zongopita kwangozipereka. Apa tidikire ndithu apolisi atipase statement kuti nawonso kodi akuadzenga mlandu wanji. Pajaro aliyense ali ndi statement yake akamapita kumene kuja. So guys, zikakhala kuti zapheduka bwinobwino, zapangidwa zaulusidwa bwinobwino, ife ndithu tilipo mpano tikupatsireni ma update onse amene akufunikawo. Komano just for a starter, mungodziwa zoti Jesse Kabwera ndithu nawonso akadzipereka ku police station. Guys, thank you so much, Malawian Cameras.